batuk kok nggak sembuh-sembuh ya. Ini sudah diobatin apa aja kok masih batuk terus, teman-teman. Itu yang saya rasakan dulu ya. Ternyata kalau kita punya penyakit asam lambung itu sering sekali ya batuk, kayak kering gitu, kayak gatal-gatal gimana gitu. Itu terus terjadi, teman-teman, dulu. Itu sangat mengganggu ya. Soalnya kan berbulan-bulan tuh nggak sembuh-sembuh ya. Terus sampai saya itu tanya-tanyakan, teman saya kan banyak yang kerja di apotek ya, terus tanya, ini kok batuk terus serak gitu, obatnya apa ya? Itu saya dulu dikasih, itu kesalahan saya dulu ya, teman-teman. Batuk itu diakibatkan karena asam lambung, tapi saya malah minum obat batuk ya. Jadi kan konyol, kan kasihan lambungnya nanti. Padahal kan yang harus diobati kan lambungnya, tapi kenapa saya minum obat batuk ya dulu? Ya itu kesalahan, teman-teman. Assalamualaikum, teman-teman. Gimana kabarnya hari ini? Saya doakan semoga semakin sehat ya. Kali ini itu saya sedang di hutan ya, teman-teman. Ini tanah milik pemerintah ya. Ini hutan jati, teman-teman. Video kali ini saya mau membahas tentang serak-serak di tenggorokan ya, sama panas di dada ya. Itu dulu itu saya ngalamin itu batuk itu nggak sembuh-sembuh ya, teman-teman. Setelah saya cari tahu, ternyata batuk ini itu diakibatkan karena asam lambung yang terlalu banyak ya, teman-teman. Jadi sampai melewati kerongkongan ya, sampai ke tenggorokan, sama lidah itu putih. Itu dulu itu saya batuk terus, teman-teman. Nah, jadi kecemasan itu selalu muncul ya, karena kok batuk kok nggak sembuh-sembuh ya. Ini sudah diobatin apa aja kok masih batuk terus, teman-teman. Itu yang saya rasakan dulu ya. Ternyata kalau kita punya penyakit asam lambung itu sering sekali ya batuk, kayak kering gitu, kayak gatal-gatal gimana gitu. Itu terus terjadi, teman-teman, dulu. Itu sangat mengganggu ya. Soalnya kan berbulan-bulan tuh nggak sembuh-sembuh ya. Terus sampai saya itu tanya-tanyakan, teman saya kan banyak yang kerja di apotek ya, terus tanya, ini kok batuk terus serak gitu, obatnya apa ya? Itu saya dulu dikasih permen, teman-teman, permen Degirol ya. Itu saya coba, kok sama aja kok. Akhirnya kan bingung. Dan cara yang paling efektif itu dulu saya minum air hangat ya, teman-teman. Logikanya kan kalau gatal kan kita basuh ya setiap hari. Jadi ya terapi air putih itu, teman-teman. Itu setiap hari, teman-teman. Pagi, siang, sore, minimal pokoknya 8 gelas lah setiap hari ya kita minum air itu. Jadi kalau serak itu minum air. Itu sebenarnya nggak usah diobati juga sembuh sendiri, teman-teman. Pokoknya kita itu jaga pola makan, pola pikir, sama pola hidup ya, teman-teman. Itu sembuh sendiri, teman-teman. Tubuh kita kan cerdas ya. Ada sel-selnya ya. Selnya itu mencari, teman-teman. Setiap hari itu mencari yang rusak itu mana, yang rusak itu mana, itu diperbaiki terus ya, teman-teman. Asal kita tidurnya itu 8 jam ya, teman-teman. Itu sih pengalaman saya. Kalau kita itu tidur 8 jam, tidurnya nyender ya, bantalnya lebih tinggi, teman-teman. Nanti kalau datar kan masih mengalir ya, kan kasihan ini kerongkongan, kena asam lambung terus. Nanti jadinya kan iritasi terus, jadi lama itu ya batuknya, sama di dada ini panas sekali ya, teman-teman. Itu saya minum air hangat, teman-teman. Itu setiap hari pokoknya, teman-teman. Pokoknya intinya itu kita pandai-pandai mengelola pikiran, jangan cemas. Nanti kalau cemas kan sama aja bohong ya, kita serak lagi, asam lambung naik lagi. Intinya itu jangan cemas ya, teman-teman. Saya dulu itu pokoknya kalau serak minum, batuk itu minum terus, teman-teman, sampai lidah ini loh, sampai putih gitu. Astagfirullah ini. Terus ngaca terus, sama lihat mata ini.
kok putih ya, pucat ya, wajar lah kan sakit. Jadi nutrisi dalam tubuh kan belum terpenuhi ya, apalagi kalau makannya kan belum sempurna diserap tubuh, jadi ya wajar lah. Itu dulu itu saya takut teman-teman, nanti kalau liver gimana gitu. Saya ngaca gini, nanti kalau liver gimana ya. Ya itulah yang memperburuk keadaannya teman-teman. Jadi kita itu lama sekali sembuhnya. Dulu itu setiap hari itu ngaca teman-teman. Ngacanya itu bukan karena pengen dandan ya, tapi ngacanya itu melihat mata ini. Nanti kalau kuning kan liver ya, itu sangat jauh teman-teman. Nggak usah pikiran ke sana ya. Pokoknya intinya kita itu asam lambung, nggak usah memikir penyakit yang berat, itu nggak usah teman-teman. Kita itu fokus jaga pola makan, pola pikir, sama pola hidup. Itu sudah sembuh teman-teman. Sebetulnya tanpa obat loh teman-teman, kita itu bisa sembuh teman-teman. Yang penting kita itu makan rutin, hindari pantangan. Simpel sekali teman-teman. Sakit ini yang memperburuk itu adalah pikiran negatif terus. Itu sangat memperburuk teman. Nggak boleh ya. Memang sulit, saya dulu juga mengontrol itu. Pas sakit-sakitnya itu memang sulit. Tapi setelah bertahun-tahun akhirnya akan sembuh juga ya teman-teman. Karena kan kita kan belajar ya. Soalnya otak itu merespon ya teman-teman. Otak itu merespon apa yang kita yakini ya teman-teman. Kalau kita sakit ya beneran sakit. Kalau kita sembuh beneran sembuh. Itu yakin teman-teman, fokus ya. Kita itu mikirnya itu sembuh, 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 sehat, semangat gitu teman-teman. Jangan gini merenung ini. Itu buanglah itu semua. Mulai sekarang itu pengen sembuh sekarang ya, sembuh teman-teman. Ayo kita semangat ya teman-teman. Aku ini setiap hari upload teman-teman. Pokoknya kalau sekiranya bermanfaat ya subscribe, sebarkan ya teman-teman, biar video saya itu semakin banyak yang lihat teman-teman, supaya membantu orang-orang di luar sana itu. Yang saya yakin itu masih banyak teman-teman yang belum tahu sakit ini caranya itu gimana, itu pasti banyak teman-teman. Karena dulu saya sembuhnya juga terbantu dari video dari YouTube ya teman-teman. Makanya ini saya terinspirasi bikin video setiap hari teman-teman. Caranya itu simpel sekali kalau kita tahu obatnya, tahu pola pikir, kesembuhan itu sudah di depan mata teman-teman. Ini anginnya enak banget teman-teman. Ini kan mumpung hari libur ya, jadi saya bikin video teman-teman. Pokoknya ikuti terus channel saya itu setidaknya bisa menemani lah kecemasan kalian, agar kalian itu bisa lebih tenang, santai menghadapi asam lambung ini ya. Memang dulu berat teman-teman, tapi kan akhirnya akan sembuh juga ya teman-teman. Ini lihat saya ini sudah sembuh teman-teman. Ini saya ada yang komen ya, kok pakai jaket ya, belum sembuh total ya mas. Ya memang dingin teman-teman kalau musim hujan, jadi naik motor itu harus pakai jaket buat teman-teman. Kalau masih menjalani kesembuhan ini ya kalau kemana-mana ya harus pakai jaket. Soalnya aku dulu itu pas punya sakit asam lambung itu susah sekali ya berkeringat, bahkan dingin terus. Karena dulu kan belum tahu ilmunya ya, jadi nggak berani olahraga. Tapi kalau sudah tahu ilmunya kan jalan-jalan lah setiap hari, biar tubuh kita itu hangat ya teman-teman. Pokoknya intinya pikiran itu harus dijaga sama pola makan. Nggak usah beli obat batuk ya teman-teman, karena obat batuk itu tidak aman ya buat lambung. Itu kesalahan saya dulu ya teman-teman. Batuk itu diakibatkan karena asam lambung, tapi saya malah minum obat batuk ya. Jadi kan konyol, kan kasihan lambungnya nanti. Padahal kan yang harus diobati kan lambungnya, tapi kenapa saya minum obat batuk ya dulu? Ya itu kesalahan teman-teman. Pokoknya minum air hangat aja teman-teman ya, biar gatel-gatel di sini, serak-serak di sini itu hilang ya teman-teman. Ya mungkin sebulan lah teman-teman, kalau kita terapi air hangat kita bisa sembuh ya teman-teman. Ini saya dulu lama banget teman-teman, batuk terus. Akhirnya kan kalau minum air hangat rutin setiap hari kan sembuh juga teman-teman ya.
Video kali ini segini dulu ya teman-teman. Sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.